okhohlakeleyo akuguquka ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo. Lithi ilizwi enze okufanelekileyo nokulungileyo, yena uyakulondoloza umphefumulo wakhe ebomini, ngokuba izicitho zami ndizazi, isono sami sisebusweni bami futhi. Fihla Nkosi ubuso bakho ezonweni zami, ucime zonke izikhohlakalo zami, ngokuba lithi ilizwi likaThixo, ngoba amadini kaThixo angumoya owaphukileyo, amadini kaThixo. Inhliziyo eyaphukileyo, lithi ilizwi, inhliziyo eyaphukileyo neqophokileyo akakuyidela uThixo. Nihazule inhliziyo zenu, kungabi zingubo zenu. Ebalekile kuThixo inhliziyo, ebalulekileyo kuThixo inhliziyo. Noma ungeza kuye nengubo ezihazukileyo, kodwa xa inhliziyo ingahazukulanga awuzukwamkeleka kuThixo. Nihazuleke inhliziyo zenu rhamente. Ngakho mina ngibe nexhala nalento yokuwasha izinyawo zabantu ngePhasika, ngoba ingxaki ayikho sezinyaweni, ingxaki isenhliziyweni. Uthi ke uThixo, nihazule inhliziyo zenu, kungabi zingubo zenu. Niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokube nefefe nenceba, yena equmba kade, enobela uThixo, enosizi ngobubi. Uthi ke uDanyeli xa ethetha ngenceba kaThixo, uthi kuyo inkosi uThixo wethu kukhona isibele nesixolelo, nakuba sivukele ngakuyo singaliphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu, lokuba sihambe rhamente ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Ndohlwaye Yehova. Ndohlwaye, kodwa Thixo wami, ngokufanelekileyo, kungabi ngokwenkqubo yakho. Athi ke uMateyu, guqukani. Sesaba icawa eshumayela ufefe, singanyanzelisa uguquko. Before grace there is repentance. Uthi uMateyu ebhala ngoYesu, guqukani, ngokuba ubukumkani bezulu usondele. Lithi ilizwi likaThixo futhi rhamente, ngoba inoba wayebona uYesu lento kokuba sinamaxesha okuweya isono somunye nomunye. Athi ke uYohane, uma sithi thina asinaso isono siyazikhohlisa, inyaniso ayikho kuthi. Kodwa uma sisivuma izono zethu, is one rhamente good news. Uma sisivuma izono zethu, uThixo njani? Unyamisekile, ulungile uThixo, ukuze asikholele izono zethu, asihlambulule kukho konke okungalungileyo. Ithi ke lento rhamente, I want you to hear this good news. Yabona phezweni abantu basibiza ngamagama ahlukaneyo. Oh rhamente, abanye basibiza by our weaknesses, abanye basipha amagama esingawazi, esiwathwalayo amagama, sibizwa ngamagama. Kodwa ngifuna nizwe la ukuthi when you become a child of God, liyashintsha igama. Kona wonke amagama esibizwa ngawo, izwa ukuthi kaThixo sibizwa kanjani. Kuthiwa bathandwa. Isibhalo esingcwele siyasityala kwindawo ngendawo ukuba sibe namathuba okuba siqele sivume izono zethu eziningi lokukhohlakala kwethu, nokuba singahananisi, sisifihle ebusweni boThixo namandla onke, uba wethu wasezulwini, kodwa sibe nani nakho ukusicela.
ngani hayi ngomlomo ngenhliziyo elulamileyo indaba isenhliziyweni ngenhliziyo ethobekileyo ngenhliziyo elilayo nangenhliziyo evayo ukuze sikwazi ukuzuza ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe obungunaphakade. Ngakho ke Rhamente ndanicenga Rhamente ndanicenga ndiniyala ngobupristi bam njengoba ndimphambi kwenu ukuba nonke nikhoyo kule ndawo ningilandele ningiphelezele ngenhliziyo engcwengileyo siye kwisihlalo hayi sokwahlulela kodwa kwisihlalo sofefe lwasezulwini nisithi ke nonke emva kwabo.